Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр үтүө ааттаах үлэһит Далбар Хотун диэн Саха Республикатын тыатын хаайсын туйгуна, үтүөлээх фермера, фермера Галина Бубякина сырдык аатыгар анаммыт фермер дьахталлар икки ардыларыгар илин эҥэрдээҕи күрэх ыытылынна. Амма улуугар Галина Бубякина аатын истибэтэх киһи диэн аҕыйаҕа буолуо. Туруу үлэһит, Саха Республикатын үтүөлээх фермера, Галина бааһынай хаһаайыстыба Гамма кафе салайааччыта Галина Ивановна Бубякина улууһун нэһилиэгин сайдыытыгар оҥорбут үгүс үтүөлээх. Маныаха эмистэр күндү киһилэрин үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах Үтүө ааттаах үлэһит Далбар Хотун диэн күрэх тэрийэн ыыттылар. Ийэ быһыытынан оҕолорун үлэнэн наар иитэр үксүн били хаһайыстыбалаах буоллахпыт бастакыттан сразу сүөһүлээх этибит туохха биир ыһыахха ньирэй сүүйэммит онтон ол ньирэйбититтэн саҕалааммыт байытар диэн ааттаабыппыт уонна ол ньирэйтэн хаҕалаан Ити сүүстэн тахха сүөһү буолуор дылы ити сайыннаран кэллэ. Онтон ити ферма буолан турдаҕа дии. Ол курдук аҕыс түһүмэхтэн турар күрэххэ Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Амма улуустарыттан сэттэ үлэни өрө туппут фермер дьахталлар кэлэн күрэхтэстилэр. Манна дьүүллүүр сүбэ далбар хотуттар бизнес-проектарын, астаах сандалыларын, таҥастарын-саптарын, сатабылларын уонна дьоҕурдарын сыаналаата. Тэрээһин үчүгэй, инникитин оттон өссө маннык үлэһит саха дьахталларын аатын ааттата тураллара буоллар диэн баҕа санаабын этим. Күрэхтэһии ата күрэхтэһии, киһи долгуйар. Бары түһүмэхтэргэ инники күөҥҥэ сылдьан Далбар Хотуна үрдүк ааты Эмис нэһилиэгиттэн Герой Ийэ Туйаара Устинова ылла. Онно Бубякиннар дьиэ кэргэттэрэ туруорбут убаһанан наҕараадаланна. Бүгүҥҥү, бүгүҥҥү күрэх наһаа долгутуулаах, наһаа талааннаах далбар хотуннар кэлбиттэр, наһаа бары үлэһиттэр. Долгуйдум аҕай, мин буллаҕына ичи ынах төбөтүттэн, ынах төбөтүн быраҕан кэбиһэбиттэ. Ону мин хоруйан ону талбытым. Ынах төбөтүттэн уон сэттэ блюдону астаатым. Күрэх кыттыылаахтарыгар барыларыгар анал ааттарын иҥэрдилэр, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар. Онтон тэрийээччилэр күрэҕи үтүө үгэскэ кубулутан сылын аайы тэрийэр баҕаларын биллэрдилэр. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Саха телевидениетэ, Амма.